Selamat hari Minggu ma dihita salhuna. Goar ni minggu tas adarion ima minggu remini sere lapatanna saingot ma akan denggan di basam di Psalm 25 ayat 6. Dan topik dirajum di batado hapor seaon gabe hati goran. Taparade marohata tapuji matuhata marhite-hite buku de nomor 14 ayat sada ayat 2 dohot ayat 5. Puji hamu jauh bertutur pernikahan separasi berasa lilinai pernikahan bangsa berasi Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, natu mapalangit dohot tanoon. Amen. Sai ingot ma ale Jehovah akadenggan ni basam, dohot asini roham. Aisyana robido akai, asa unang marsurak-surak akamusuk kumidaau. Ale de bataku, marhapo satu hodoau sayunang pairaau. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banu Agijang para siroha na sumurung. Nama dok molate mahami tuho sian na sarohanami. Ala dilehon ho anakmu na sasadai tuha matean humokopami. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Alai asa hanguluan na saling-daling na dinasida. Tatak mahami ale amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus. Nagabe habadiaon dohot hati gora dihami sese sama dosa nami saluhut ala ni pelean na sundinggan na pinilohomi humokopami say paeleng mapinggolmu tutang yang nami jala asi maroham dihami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita saya buku di nomor 17 ayat sada dohot ayat tolu.
patik ni debata de minggu ta sadarion imasian patik paupaton dohot lapatanna. Ingut tamuma pabadiahon ari minggui. Dinono marima ulahamu nasa silomu. Alai anggo ari papituhoni ari paradiana ni Jehoba debatam doi. Dang jadi homangula anggo dinasadari. Manang anakmu pe, manang berum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahammu, rodi isini hutani halak pe namangebati hutam. Ai dinamono mari do di topa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maredia doibana diari papituhoni. Di bahinido ubain na di pasu-pasu di bata Jehoba ari paridenan nai jala di parbadiai. Dia do lapatan ni odo ikon dihabiari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang tois rohatta diajar nasian hata ni di bata iko badiado hata ni di bata di rohatta jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon no bartu patimi amin. Mare deta sia buku de nomor 167 ayat 1 dohot ayat 2. Poti madosata tu ado pane debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung napungu dohami di joloma tangi yang tuho. Dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asin roham na gudangido. Saya si maroham dihami mida sadok bangso nami. Saya sama dosa nami saluhuna. Saya sungguli maroha nami asamu baroha dohot pangalahon nami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si panguluhami. Amin.
tabegema hata baga-baga taringot Tuhan sesaani dosata. Songonodo hatani Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi aka pangalayosim songon obun. Jala songon obun manorop aka dosam. Saimulak mahutuau ayaudo si paluaho. Hasanga pema di debatana di Gijang. Amin. Mari dehitas ya buku de nomor 624 ayat 2 doa ayat 3. Epistel di Minggu Tasadarion imanane sansada Musa 17 ayat sada 1 ayat 7 dohot ayat 15 dohot ayat 16 tajahama marsikat sorim. Jadi dung marumur 10 tahun si Abram di idama roh Jehovah nama dok tu ibana audo debata nasun hinagogo saimat parange di jolok kumaho jala daulat roham. Jadi manuka ma si Abram dungi makatai debata muse dohot ibana.
alani dang be si Abram guarmu dohonon si Abraham ma guarmu ainunga hubabak ito gabe opuni torop akabangso. Sai pahotoku do padaku tuho doho tu pinoparmu sogot marsudut-sudut gabe padan saling lelengna pabua au gabe debatam dohot debatani pinoparmu sogot. Ai pas-pasokku ibana jala lehonoku madiho anak sada nang sian ibana jala pasu-pasuku ibana gabe akabangso gari raja ni akabangso marroan sian ibana sogot imasahana martua do akkana tumangihon hatani debata jala naupeopsa. Amin. Mari kita saya buku de nomor 774 ayat 2 dohot ayat 3. Ai hubuto dot takas aku ko Tuhan uruna suatu dosa naku tomo pasangapun las rohaku Tidak koma ha porsiotai songon na hina tidak koni dongata saha porsiaon disadok pertibion rak mahita madok au porsia di debata jauba ido ama pargogona suatu dosan natu mapalangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak di debata jauba nasasadei imana tinubuhan si Maria nagabe-gabean satodi parbadia adorang suhabubuhan ido tuhata natu mau na bernit di panghuman ni 100 nama tu terpajal ibana di hau pinar silang natua tu banatoru dong ditanom namulak mangulu dia di patoluhon nama naik tu surgo lahu hudul tu siamu ne debata Jehova amanai pargogona suatu dosani nisima ibana pa imamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu do namate au porsea ditodi parbadia jala adong sada huria nabadia huria atau apa nyala Kristen akan nabadia
dohot dihasasaan di dosa, dohot dihatai nama dok, mulak mangolu dosogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Tabigima korni inahanna dohot ama partukuan. Qur'an pertukuan
Titingna masa diuriata di mingguon tanggal 25 Februari 2024 na parjolo. Tajalo do gabi ruas parguru ni huriata ima keluarga Rekarno Natal Hamunangan Manik Inang Laura Julita maringanan di Jalan Buni RT 12 RW 04 nomor 110 Kelurahan Munjul Manang Witolu. Nanaing merbagas. Naing majalo pasu-pasu pabagason ma Jepri Arianto Silitonga, anak ni amang J Haryanto Silitonga nahinan, tubuh ni Inang Lamria boru pangaribuan, ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur, Sian Huta Jalan Haji Bain RT 003 RW 006 nomor 22 lapangan tembak Manang Wik Onom. Dohot Orwana Jormian Boru Manik Boru ni amang Mudahman Manik tubuh ni Inang Lumongga Boru Sirait ruas ni GKPS Bangun Maria Resort Bangun Pane Sian Huta Komplek Gereja GKPS Bangun Maria Simalungun Sumatera Utara. Pamas-masuan di Patupa hari Sabtu tanggal 2 Maret 2024 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 10 WIB. Napa toluhon? Sadarion ditolu hali parmingguon mangalehon panorangion do ketua perataun ni huria taringot tuha putusan rapot huria program kerja dot anggaran tahun 2024. Partangyangan WIK hari Selasa tanggal 27 Februari 2024 patupaun huriata do pamuhai partangyangan WIK sada sahat WIK 12 di gereja dohot live streaming dimulai pukul 10 siang WIB. Hari Selasa tanggal 5 Maret 2024 patupaun huriata do pertangyangan
wiksada sahatu wiksa 2 Minggu Pasien Parjolo di gereja dot live streaming dimulai pukul 10 sia wib. Nama Jabui Ima Wik Walu. Dewan Diakonia Manang Punguan Lansia. Hari Selasa tanggal 27 Februari 2024 patu pauni punguan lansia do bona tahun dot ulang tahun pasa 45 tahun masuk pukul siawib maringanan di GSM Gloria lantai sada. Dewan Diakonia Seksi Sosial Tabuan Mandi Tanyakta Akar Wasni Huriana di Bagasan Persahiton songon naung tarsura di titik tabe. Parmingguon Mamuka hari Minggu tanggal 3 Maret 2024 Parmingguon pukul 10 wib gabe masuk pukul 10 wib manang jam 6 sore di gereja tahun ruas namoding nunga marujungolu sahalak ruas nihuriata ima juriah boru hari aja manang opu misia boru umur onop 20 tahun tadingan ni amang Judin Kadir Selitonga nahinan ingana nasida di Jalan Pondok Ranggon RT 01 RW 06 Gang Bintang Kelurahan Pondok Ranggon Manang Wik 2 moding na di hari Rabu tanggal 21 Februari 2024 tu udian di hari Kamis 22 Februari 2024 di TPU Pondok Ranggon. Jongjong Mahita Saluhutna. Ujung perdalanan ningoluni dong atta on laos paingoton hita do sudena nang hita pe di sadatiki tong do songon nasida ikon moding alani i tontong mahita marpakirimon na mangulu saleling di portibion dala say hubas manang sadihari pehita lao manadikon tanoon taingot mahatan itu hata di pangukapon sa plopat ayat 10 martua maakana mate di bagasan Tuhani olat yon tutu di dokter di ido masohot manasida sian par kilo nasida ay na mangihut matu nasida silon nasidai tabuan ma sude keluarga nang sisolhot na tininggalon ni dongat tanang jumula modingi asa anggiat matuhata na mga puli nasida alani martang yang mahita di bagasan rohatabe. Amen marede maita. Sungguh
tema titing di minggu tasadarion aka titing na mangingut boy mata jaha na adong di warta jemaat. Pinasahat matu ketua para tahun lao mga lewat panorangyon taringot tu haputusan ni huria manang program kerja di tahun anggaran 2024. Shalom. Oras madihita salut na. Na pinarsangapan, inang pendeta fungsional, pendeta Ririn Buru Sinurat, na pinarsangapan, para lado HKBP Cibubur, na pinarsangapan, amang inang, na posobulung ruas ni Huriata. Perjulo mahita madok moleate tutuata perdenggap basai disialai pason na pinasaan na tuhita buhita rak marpungu di garejaon marminggu lau pasangap doh mamuji tuhata na badiai hami jongjong dison ima songon pasaton ima songon rangkuman ni rapot huria na dipatupa dari Sabtu tanggal 2 Februari 2024. Nah perjulu tahun pelayanan HKBP ditetapkan pusat HKBP 5 tahun okumene inklusif. Do tema HKBP proaktif menghadirkan kebaikan Allah bagi semua, Matius 5 ayat 45. Do subtema HKBP berperan aktif membangun keadilan, perdamaian, dan keutuhan ciptaan. Napa duahon pelayanan ibadah do sermon-sermon kategorial berjalan seperti biasa. Yang berubah hanya jadwal ibadah sore berbahasa Indonesia yang tadinya pukul 17 menang jam 5 sore menjadi pukul 18 manang jam 6 sore. Mulai Mei berlaku bulan Maret 2024. Dapat tuluhon pertangyangan week mulai sian week 1 week 12 tetap disatukan dan dilaksanakan di gereja. Itu setiap hari Selasa pukul 19 atau jam 7 malam. Dohot perincian manang khusus disediakan pertangyangan hari Rabu bagi jemaat yang berminat untuk dilayani di rumah. Tapi dalam acara khusus bisa dilayani gereja yaitu setiap hari Rabu pukul 7 malam. Pertanyaan week akan dimulai hari Selasa tanggal 27 Februari 2024 di Garejon pukul 7 malam. Palimahon ditetapkan huriata do pemberian ulus terhadap jemaat yang berulang tahun ke-50 tahun dilaksanakan di ibadah pukul 10. Dohot pelepasan situa na pensiun yang biasa kita berikan penghargaan berupa cicin ditambah mamuse dohot mengalian ulus tu situa na pensiun. Na paunopon rapot menetapkan dibentuk panitia pesta gotilon HUT HKBP Cibubur 45 tahun
doho tahun okumene eksklusif pada bulan Maret 2024 tahun. Napa pituhon perlu dibentuk panitia pengurusan IMB atau perizinan gereja sian unsur untuk pengembangan khusus tanah lapangan tembak yang sudah ditentukan di Rapo Huria di tahun 2020 harus dilepas dan dijual. Nantinya dananya akan dipergunakan jala dilakukan mo yan non dohot lelang untuk jemaat huriata, lelang tertutup mak untuk khusus untuk jemaat ta. Molo mengenai on hal-hal yang perlu no bodo koordinasi tu parhalado para tahun manang tu padika resort. Lapas 10-on disepakati rapot do ima perbaikan sound system ni huriat tahun menyesuaikan manon doho anggaran yang sudah dipersiapkan gereja. Jadi direncanakan memang harus total penggantiannya karena sudah mulai banyak kerusakan di sana sini. Nah pas 10 sadahon disakapi huriata doho di rapot huria ima pengurangan warta, kertas warta jadi berupa paperless manon manang barcode scanner. Jadi ale melo perlu dan total kita pengurangan pelan-pelan. Jadi saat manon tu asa berkurang penggunaan kertas. Nah pasal 22 tahun mengenai tarif gedung GSM sekolah minggu yang semula ada tarif 3, ada khusus untuk parhalado, ada untuk jemaat dan di luar jemaat. Disepakati rapok ma 2 ma tarifna khusus jemaat ni huriata, dohot di luar jemaat ni huriata. Nah pasal tuluhon on agak himbauan tu sifatna khusus tu peserta-peserta kur yang ikut serta dengan beberapa kur dalam hari Minggu dimohon untuk tetap mengikuti kebaktian sampai selesai. Songoni masuk rangkuman ni rapot huria. Hal-hal anon na perlu dope na penting di huriata di buah pe di rapok parhalado jala di pasaha pe di tonga-tongata. So ni ma upasa tami tuata ma masuk hita. Mulate. Tapi gema kor wi sapul sada diudu timse dot kor wi sapul 2.
nomor 12.
Mari deh saya buku di nomor 200 lalu sambil papung pelayan. Salilingku di tanah pati kormaruhan paingon-ingon patukku hidung
bata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata ni di bata na gabi turpuk jamita di hita di minggu reminisere di bagasan mingguon imana tarsurat di surat ni Apostel Paulus tu Huria Rom bidu 4 ayat 10 walu tolhas tu ayat 25 hujahauma dihita. Maralohon nasa pakirimo do haporsiaonna nama kirimi asa gabe amani torop bangso ibana hobar tu hatai songoni masogot poparamu. Dang naulo gali haporsion nai paida-ida pamatang na nahiraso marngulu be. Ay nung nga 100 taon ne umurna. Nang paida-ida si Sara naung saep ladangi. Dangulo gang gurohana manadikon haporsiao di baga-baga ni debata. Ma nalam tugo toguna do tahe haporsiaonna jala di parsangapi do debata. Ay positutudo rohana. Tukdo gogoni di bata patupahon na pinarbaga-baganay. Alani ido ubahen na dirajumi i gabe hatigoran na. Dada alani ibana sabing ubahen na tarsurat naung dirajumi tu ibana. Hitape ditatap do disi. Ay si rajumad do nang tuhita haporsiao di ibana. Na paheheon Jesus Tuhatai sian namate ay dipasahat do ibana alani pangalosiot tai jala di pangolu siala hati gorat tai ido yang go saat ni turbuki hamo kadongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus setitik harapan sama dengan setitik cahaya marguna situ tudoi nangpe jut-jut hita mabigi mono secara logika kadang-kadang be kemampuan lau maluas yan akap pergumulan taduk do dangadong be harapan tarhira songoni do pakateot ta jut-jut mono tarhira taida ma tu rumah sakit tadulo akadongata dungi mar oksigen ma ibana pitorolo do dipikirata dangadong be harapan ni ngajagoi sa minggu torninna hape doho do ibana martangi yang songon na mantap situtu alai dung sae i tordido rohana do nang peso di hatahon ibana sa dari nai ngajagoi torninna alaniaha secara logika manang mata jasmani hita marnida bahwa tidak ada kemungkinan dia bisa lepas dari penderitaannya, sakit penyakitnya, manang api naniadopan ni sasahalak ubenatar doita dang adong be harapan. Alai molo adong setitik harapan itu seumpama setitik cahaya. Tabaya komahita di tempat manang inganan nagulap situtu, hulum situtu, topu mamate listrik sarana. Alai pitoradong masin lubang-lubang ni pitu manang na jendela adong matitik nabuhi mga lehon sodang hatiuron pitor tarhilala do dipikirata hape dangholan dipikirata tarhilala di Tuhanipe boy do gabi tarhilala alay dohonon na mabahasa di Bibilta di parar Tuhanido setitik harapan yang ada di dalam imanmu. Marguru tu asini roha do hita, uben na boy hita, mapakorhon hapor seota lau marnida bahwa ada harapan untuk bisa bangkit kembali keluar dari masa-masa yang kelam. Ido pamikiriota marguru tu asini rohani di patah. Minggu ate ya manginang reminiseri ate. Mamuka nakin nga didok reminisere Roma muse titing didok reminisere didok padita muse reminisere mulak ibana molo so diboto be daku boto be bohai na pastina minggu reminisere ma minggu sadarion ahado lapatan ni amanginang saingok ma alidi bata dinggan ni basam di hata Indonesia dok ingatlah ia Tuhan
segala rahmatmu dan kasih setiamu. Rahmat di hata asli atau akar katanya sian hata rahim. Rahim bahasa tu si asal katana seperti ibu dan anak yang tidak bisa dipisahkan pada hakikatnya. Artinya manusia itu sangat membutuhkan Tuhan seperti hubungan anak kepada ibunya. Jadi hubungan antara manusia dengan Tuhan itu yang membuktikan bahwa manusia itu butuh Tuhan. Los disido hatarida anna jolma ditikim madebu ibana tu bagasa dosa isarani halak nabadebu tu gabbo. Seperti masuk ke dalam lumpur hidup, semakin bergerak dia akan semakin menentukan kematiannya. Kan idun waing. Jadi ahadun yang si bainunna memang harus marguru tu asini rohani di batas samping. Dang boy ala ni guguna. La di baini bana guguna la mabaini bana madabu. Semakin bergerak lam lonong doi bana lam madabu tu toro. Ubaini ido marguru tu asini rohani di mata sabing do hita di bagasan turbukon. Dia mah hubungan na tu turbukon dina ditongo si Paulus surat na tu huria Rom. Hati hai latar belakang nih halak Kristen ima halak Kristen Yahudi. Adong do berlatar belakang Yunani, adong do na berlatar belakang Romawi. Roma halak Kristen Yahudi dok, holan alani namang ulau pati do ubena boy hami malua. Roma si Paulus bohama tutu au paturak tu halakon. Holan alani asini rohani di batas sabindo ubena boy malua gan jolma. Bagaimana untuk mengalahkan apa yang sudah terpatri di pemikiran orang Yahudi ini? Tarirahita doi. Holan tengok-tengok majolo mulai sindak dana kita akan aturasta mulu mangurai hita nak jujutan memakai hata unang torina do jangan torina do unang majangan dangi kan idun waing holan na hata unang do terus dakke hata positif perjulu asa sahat tibana paturakon nasala do ulotai mulu boy taurui maju hata naman do unang yate. Boy do tado alai taurui. Lebih bagus kita memberikan pencerahan kepada anak daripada langsung mengatakan unang ulah songoni torina kan jolo patorang jonanget asa di botebana bahwa itu adalah larangan untuk seseorang supaya dia dapat memperbaiki dirinya. Jadi om mananang si paturion si Paulus di paturi ibana ma akan nanong terpatri di pikiran ni halak Kristen Yahudi. Los dibayin ibana ma sadapan orang ion bukan karena melakukan hukum Taurat, karena tidak ada yang sempurna melakukan hukum Taurat, hanya Kristus hasisikop nih ima patik nih di mata, hanya Kristus saja. Asing ni dangadong piga mana boy tarulau kita di bagasa sadari patik nih di mata sian nasa pului. Olo do taulahon pasangapon natoras di patik palimahon alai di patik parjolo taswadahon. Olo do betul-betul tengok patik paupaton. Ingat dan sucikanlah. Manang ingat dan kuduskanlah hari yang disucikan itu ninna kan. HP awana masa. Dang dipasangap na toras na dang diingok patik palimahon. Tarira songonima. Holan Kristus do hasisikop ni. Mangulahon. Patik nih di mata bukan karena melakukan hukum Taurat. Kita lakukan itu karena berdasar na parjulu marguru tu asini rohani di mata sabing marhiti anaknya Kristus Yesus na ropa luho kita ido makorhon hapor siaon o mauliati Tuhan nunga dileoko diau asini roham ubena malua au secara gratis Tuhan memberikan anugerahnya. Dia tidak meminta sini bayarannya 1 miliar supaya dosamu dihapuskan, tidak. Jadi pembenaran itu 100% diberikan Allah karena asini rohani di batas sabing dan alani usaho manang ahana tabayan di gereja ana tabay tudongata ubena malua kita gabe halak partigor kita dang disi, tapi berkat Tuhan yang membuat kita menjadi orang benar. Ido ubain rosi Paulus dilehod di matama habis tibana diangkat tibana masa datoko nama cetar guar di padan narobi ise mai imasi Abraham
Ahana masa di si Abraham. Targuar do ibana molo taida nakin dia 10 walui gabe amani torop bangso ibana. Karena imannya. Imannya ini yang membuat dia dibenarkan. Taingok do tahena ni do ni Martin Luther sola fide dibenarkan karena iman. Sola gracia hanya karena kasih karunia Tuhan. Masa di bolak kamu au nasubi boto hamu do sola fide do sola gracion. Daong manang namarangan-angan do manang male manang ngali-ngali do ala niasion alai taingok mayate sola fide sola gracia sola fide dibenarkan karena iman. Jadi di parar Tuhan ido amanginang naposo bulung hapor siaumu nama cemet meti taingok do tu dos tu batu ni siarum sada nau met sian nasar ragam ni boni alai dum tubuh gabi balgadoi bayanoni Tuhan. Jadi semua itu adalah diperhitungkan Tuhan. Sangat sakit kalau nggak diperhitungkan. Tapi ketika yang kecil itu diperhitungkan Tuhan, itu akan berbuah banyak. Orang yang sekarang ini sekarat kehidupannya, tetapi ketika ada titik terang Tuhan menyadarkan dia bahwa dia masih hidup. Alai Roma tu ibana suan pakirimon, boy do gabe mula muse normal dinamika dang be dang be gabe normal latong jantung nai bohado taringot tu dinamika hosana boy do dipai baru di bata ala di parar hapor siaon songoni dong si Abraham ada masa di si Abraham taida mana parjolo mamuk kasian sada Musa bidu 12 ditiki didok Tuhan itu ibana bukas mahosian huta hagodang ammuninna. Pergilah engkau dari tanah kelahiranmu. HP mulu sangahi tadi tu si songoni. Lau mau tu Papua ni na contohna. Roma hita gudang du suku-suku tak. Gari ada pitoradong du 5 lokok di pikiran. Baru tu si torinna. Dapat 2 kon naik tu si torinna. Dungi anong du si panganak ku si jabuku di si bohado taringot tu parong kosakku torinna. Ngelima. Mungkin hamu ngedabok muda du 10 pitor dapuk du 10 suku-sukun. Karena apa? Kudang do akasidalian natabayan ditiki disuruh di batah kita. Alai si Abraham, sian nasarohana, sian pangoloyonna, na diboto ibana do di batado, na mangalehon parngoluan tu ibana, los tu di batado bu ibana muse marhapurusan. Dia tidak mau sedikit pun imannya lemah, hanya karena sedikit saja. Tetapi dia mau betul-betul berharap kepada Tuhan adalah sumber pertolongannya. Abram itu disuruh pergi dan dia pergi. Dan apa yang terjadi? Ternyata Allah memberikan janjinya yang luar biasa dan dia mendapatkan itu. Nang pesongon naliling. Molo dipakai bana mata jasmani dia akan menghitung kelemahan. Itu kan? Songon itu naki kita mamereng. Nah di rumah sakiti. Taida mak, dah ngadong beharapan non. Apalagi mau nggak diponis kankerin, kan cuci darah ini nadok lana asing, pitor tadok dok, dah ngadong beharapan. Tidak ada harapan. Tapi Tuhan berkehendak lain untuk orang-orang yang mau berharap. Tuhan akan memberikan jalan. Tuhan akan memberikan secerca harapan untuk kita supaya kita bangkit dari setiap kelemahan-kelemahan kita. Ado parsoryoni ngolu mamang inang. Ado nadong di pikiranmu nuaing, digaleni pamatangmu do. Digaleni dompetmu do, digaleni pikiranmu do ala naholana martokar amat do inatta, digaleni pikiranmu do ala to ulum mamereng akayana komu. Mungkin banyak lagi persoalan-persoalan kehidupan kita yang tidak kita sebutkan satu persatu. Mungkin banyak orang yang memusuhi kita, yang berusaha untuk melengsarkan kita. Kita tidak tahu apa yang terjadi, apa yang diharapkan orang lain untuk kita, apakah untuk kemajuan atau tidak. Alai si Abraham, na parjolo disuruh ibana bukas, diolo ibana. Na paduahon ditiki, marumur 100 tahun masih Abraham. 10 tahun masih Sarah. Dan anong lupian akon. Amang inang, mula dong jamita songonon, pitorona do tuiba. Secara jujur, itu pasti kena untuk orang-orang yang berharap. Pasti. Bukan hanya berharap karena kami belum punya anak amang inang. Tapi untuk orang-orang yang saat ini merindukan banyak hal. Tapi ketika ada harapan itu, mulyati Tuhan, diliokoasi ni roham. Di pararhudu pakirimoku. Saya jupang memahami dia akana ulin adingkan. Amin. Amin. Saya jupang mahita di akana
sihiri motai. Semua kita pasti punya kerinduan. Tetapi dalam nas ini Allah ingin mematahkan setiap orang yang hidupnya selalu bimbang dan ragu. Ini yang mau dipatahkan. Jangan sampai itu datang. Kalau itu datang, apapun katanya, tiang na tigorpe boy do gabe bengko idota. Ido na masa. Nga boy bayako kamu hira na halak na maledo kan. Songon ido halak na somar pakirimon. Tiang na tigor na lurus ibana boy do bengko idotay. Halak na mangulaw na dinggan boy do dang dinggan di pikirata. Mulugo si pikir honota. Jangan mau dikuasai oleh itu. Tetapi walaupun lemah dagingmu seperti 100 tahun umur si Abraham, tapi karena dia punya pengharapan, dia tidak melihat titik lemah, tapi dia lihat kekuatan. Jadi sudut pandang yang mau dilihat. Sudut pandangnya, mindsetnya diubahkan ketika iman yang berbicara. Iman bisa menembus logika manusia. Jadi ido natahirim di parngoluata. Saya diingok ma ganup halak na tumangihon hata ni di bata unang ganggu rohata manadikon haporseon di baga-baga ni di bata. Ingat, Kristus akan memperhitungkan imanmu yang sedikit itu. Ado sihirimonmu amanginang pasti gudang. Apalagi mau lu sinukun lansia. Ado sihirimonmu amanginang guda kiedo. Apalagi mau lo marsitawono di bana adu si rimon mudah ngadong betorin na doi. Mau lo marsitawono di bana. Tapi ketika dia melihat aku masih hidup dan aku harus berjuang di sima ikon jupanga mai bana, dia kan nauli na dengan nanaeng si pasahato ni di batatu ibana. Na patuluhon dia mamusina idautas yan si Abraham. Ima ditikina nang dilehon Tuhan ima baga-bagai asa marianakon si Abraham do si Sarah. Mana masa muse? Ikon dipilih mamusina yan akon na. Hamu maju. Baru dope majalo hadiah. Ngapitor dilean. Alah siroha. Hira na naik may dang lokok bepak ni batu lantai. Manang tutano. Molonga dapo otak kita. Idu jujuk nada. Hira dia diawang-awang atau kita. Dang taparobi halak si pata. Alay bering ma. Songoni malas ni rohana alay iko dibubu Tuhan ima. Banyak orang yang demikian. Tetapi bukan kita yang punya kehidupan namang ilang. Tuhan yang punya kehidupan. Jadi ketika kita mendapatkan berkat, kita juga harus siap. Itu juga hilang. Kapan saja. Tapi kalau berkat iman itu gak bisa dicuri orang. Molo arta na taipai daido, boy domagoy, bubutoni halak. Alay haporsiomu, dang boy bubutoni halaki. Ima tabor-tabori. Itulah yang harus kita bangun. Iman percaya. Pengenalan kita kepada Tuhan. Kalau bukan karena pengenalan kita asingi rohani di batasa bingdo na paluawanau, maka kita tidak akan bisa betul-betul memperoleh iman yang sejati. Seberat apapun tantangan kita, seperti si Abraham, kita harus tetap maju. Orang yang beriman akan dimenangkan. Orang yang beriman dia akan mendapatkan apa yang direncanakan Tuhan yang selalu baik untuk kehidupan kita. Rancangan di bata, sakap ni di bata, sakap haluau dada sakap hamaguan. Amin martangnya kita. Jahuba di bata amanami namara bangsa di manua gijang. Nauso bahami mariti anakmu Kristus Yesus si palua hami. Mauliate Tuhan. Dia sidot holong ni roham nama dongani hami. Boy mangula aka ulaw nami. Jala boy mo siya mi pajupang di bagas jorom. Laho mamujiho doot manangihon barita nauli. Say suamay di rohanami Tuhan. Say ingok ma akadinggan ni basam. Asa buy hami Tuhan maluas ya nakahadosaw nami. Jala di pararhoha porseon nami. Di patawho kami mangulaon lomo ni roham. Ali di bata amanami. Dinarap kami marpung di bagasan obason. Rap donake kami tumangihon aka program. Nanaing si ulah konon ni huriam. Marhite parhaladom ng ruas ni huriam. Ajari kami marsadani roha. Genup akapak obasyon nami. Tau sangap di guarmu may luhut na. Paingot kami asa unang holan haboyon nami hupake kami. Unang hutengao kami Tuhan ahanadong di kami. Alay marhapurusan tuho sabing mahami. Asa tarulaw kami sa luhut na. Ali di bata ama nami. Huingot kami do akadungan nami. Nanaing marbagas na pinasadam Tuhan.
Ima si Jepri Arianto Silitonga, dohot Orwana Jormian Burumanik, nana yang terpasu-pasu di hari Sabtu 2 Maret 2024 di Uriamon. Saya Tuhan, homa Tuhan nami, na mga leona sa daon ni roha di keluarga, asa di pature-ture nasida di bagasa las ni roha, los marsangap magwarmu di parpestaan ng pangaradion nasida, nang akan na pinanang nanaing pinasadampe Tuhan, say las maroha nami martabata bahala Kristen di Portibion, na gabi sa rumah tangga, ali Tuhan de batama nami, huingot tami dongan nami nang marujung ngulu. Ima inang juria buru harianja opu misya buru tadingan ni amang judin kadir silitonga ali Tuhan si hol rohanami asa homa Tuhan nami na mangalihon haguguon tuha kapinopar ni dainang asa tutu di tada nasida ho di gulmit ni ngulu nasida sakap muna duminggam mapasangat jala patongon tu keluargai. Ali Tuhan di bata manami na yung patupon nami mapartangyan wek pamuhay di hari Selasa 27 Februari. Paingot kami Tuhan paringgas rohan nami pada maakalosok ni rohasian rohan ng pikiran nami. Asarap kami mamuji pasangapon guarmu di bagas joromon. Ali Tuhan suang songoni na yung patupon ni punguan lansia mabona tao do ulang tahun punguan nasidad na pasa 15 tauton. Say homa mga lehon di nasida sa daon patupaon akan nauli na dinggan. Asa guklas ni rohani nasida jala marguna do aka pamodion nasida tua kasudut na oposo. Ali Tuhan di aka program nanang si pamasaon. Tarlumobi dewan diakonia marhite seksi sosial. Nama dulu do nama nangyakon akan namarsait. Ramoti nasida Tuhan di kiborhat nang mulak asa sonang so ribu-ribuan nasida mangulan pakobasyon na. Utangnya ko kami maditikyon akan namar sahid. Inang opo amanda tobing buru silalahi. Inang manik buru opo sunggu. Amang situa SP silalahi. Inang manik buru tapubulon. Giancan nauli buru sidabutar. Gianna nauli buru sidabutar. Rahel Gilfi buru lubis. Amang Indra Erikson gultom. Inang sidabutar buru sihite. Amang situa F siagian. Inang butar-butar buru nenggolan, amang M utagalung. Maradu sudi Tuhan akar ruas neuriam na dibagasan parsahiton gali pamatangna. Pos rohanami jamau mo pamatangna, pasu-pasu mo kaparubatan na, dot akan na majaga nasida do satia. Asa makorhon las ni rohamay, makorhon hay saron tu pamatang nasida. Ali Tuhan, guklas ni rohanami, manangyakon akadongan nami na marulang taon hatutubu. Dohot na marulang taon pardongan saripeyon. Leon hay pason din nasida Tuhan do gajang ni umur. Leon habisuhon lo mamilangya ka ari-ari nang pinasaat mo to nasida. Say udu maakalas ni roha di nasida. Nang akka na marulang taon pardongan saripeyon. Gok holong mo di roha ng pikiran nasida. Asa mardami keluarga ni ganup hala Kristen. Jala sitiruan tuak kahumaliang na. Ali di bata manami. O matangiang nami, nahupasatami mariti anakmu Kristus Yesus si palua kami, martangya kami tuho. Amin. Tapuji Tuhata, laos tapasama peliata tujulo. Puji
Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni salut silelo na dinggan dot na sa ulibasan na mauliutus. Upasat hami masian na nilehomito kami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaho para siya kami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo. Di tonga-tonga ni huriamdo di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni sileo-leon mitu kami. Asalam girgir kami mandok maulihati tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmo, say ro maharajawmo, say saut malomo ni roham di Banotongon songon na di Banua Gijang, lehon matu kami sadarian hanguluan siapari, si sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami, una kami togihun tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Hai ho pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Disondakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaorhon ma damina tutot tim.
hilo